Tulang on. Tulang? Tulang! Tulang. Ai na ro togel, ho na sobu adakmu. Boasa? Ba do molo laho tu jabu ni halak, molo masuk tu sada jabu ni halak, ingkon tuktukon do. Ai hutuktukhon nangkin, Tulang. Horas ningku do, Tulang. Coba podo ma, aha na porlu? Songon on, Tulang. Au sada donganku pengusaha. Naeng baenonna ho di Toba na son gabe bupati. Ai bege ho do, Tulang? Au donganku pengusaha. Bah, na ro do ho, bere. Olo da, Tulang. Olo. Naeng baenonna ho bupati. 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 Cita-citaku sian na jolo naeng bupati do. Ai do hudok. Sai masialpahan do pangkataion. Maksudhu naeng bupati na songon donganku. I do naeng patandahononku donganku pengusaha. Alai baen tu jo togel. Alai molo boi nian donganku pengusaha ma na adong hepengna. Ai i do pengusaha do na mora. Olo, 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 olo. I do. Naeng ro donganmu togel? I do na sipatandahononku tu tulang on asa mangkatai jo alai. Karejo, aha karejona? Pengusaha. On do pengusaha terkaya di huta on. Tu jabu ma ho, gomong. Suruh masuk. Iboto imana au naeng mancalonhon diri gabe pengusaha. Gabe aha? Nang jabu do, togel? Nga, jalang tulang on. Horas ma, amang. Bah, horas. Horas ma, tulang. Horas. Sinaga. Sinaga. Podu ma, podu, podu. Berarti Sibuea do, Bang, tau? Dohot marga au. Sibuea. Ai, i do na hudokkon. Alana hita ma tu pelaut, saling na uni ma tutu. Na, gara buaya. Jadi nga hupaboa nangkin tu tulang on. Oh, coba na. Tutu do, aji. Bapak tangkas hamu ma. Oh. Songon on, amang. Adong rencanangku mangalului pasangan na naeng pemimpin di Toba na Sangap on jadi bupati. Iya. Jadi, lok ma au pendampingna, asal ma olo halak amang manjadi bupati, na i do maksudhu. Ai bege ho do. Boti togel. Adong do nian maksudhu naeng gabe bupati. Ai i do idokkon. Ai i do, i do pengusaha do. Mana patandahon tu tulang. Jadi begini ma. Aku belum begitu yakin sama yang dibawa bere kita si Togel ini. Kenapa, Pak? Untuk jadi kawanku wakil bupati. Kenapa, Pak? Kenapa? Ya, semua bisa mengaku pengusaha, pengusaha, pengusaha. Belum tentu ada duitnya itu. Ah, banyak di sana pengusaha. Ai baru na 500 juta i. Oh, siap betul. Nah, siap. Oh, beres be. Au kan 500 juta. Ai, tor ibege ho. Ya, molo au nunga pengen 500 juta. Nga hudok nangkin. Tulang ma bupati, imana ma wakilna. Iya. Au ma tim suksesna. Oh, na denggan, na denggan i. Au ma maju. Jadi semua duit kita yang ada di BNI, di BNA, di BCI, di BCA. Ya. Ah, na diboan ni halak an, na diboan ni halak on. Iya. Iya. Oh. Oke. Deal. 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 Lama jo hami jo. Olo, olo, olo. Da, baju paku ida sogot da. Olo, olo. Asa ikut hami sude. Olo. Olo. Kau terus putar-putar sini, putar sana. Ah. Orang kaya nggak boleh begitu, Ma. Maksudhu, Pa. Olo. Asa adong do persiapan na laho tu, persiapan laho calon bupati on, Pa. Oh, jadi maksudmu mangalubi parari Kamis. Olo. Mangalubi parguru ende. Parguru ende. Mangalubi donganmu mantan guru hian. Olo. Oh, i do ate. Biar menang kita, Pa. Ih, bagus juga tuh, Ma. Kalau begitu, kan, kalau Bapak nanti kan bupati, aku ibu bupati, Pa. Tulang. Iya, udah datang itu, Pak. Tulang. Apa? Masuk, masuk, masuk. Bah, nang ro do, Mang? Nga. Huselesai on be, nga hubaen potom. Ah. Na naeng sibagi-bagihononhon tu setiap tiang listrik. Ah. Nga hubaen spandukmu. Ah. Baenonta ma on i setiap tekongan. Ah, boha ma on? Ah. Nga i songon be potom sude. Coba, coba lihat dulu, Ma. Ma, lihat dulu gambar papa ini, bagus nggak? Di setiap tikungan ma longkot tonon-tonon. Mantap, mantap. Tulang. Bagus. Mantap. Ayo. Asa sude manusuk tulang on. Iya, teh. Jadi, lima lapangan nga husiaphon massa. Olo. Angka panggung, angka sound system nga husiaphon tanggal 7 on, kampanye nama hita, kampanye pertama. Tanggal 7. Tanggal 7. Iya, iya. Hita kan kampanye. Maksudnya nian kampanye ma nian hita. Ai do hudok, kampanye tanggal 7. Oh. Itu, Pak. Makanya kampanye tanggal 7. Iya, itu yang dibilang tanggal 7. Iya, iya, ini, ini. Jadi hupasahat ma tu tulang da. Asa laho mangurus angka tim sukses na lain. Olo, olo, olo. Olo, tulang da. Olo, olo, olo. Ayo na tulang. Iya, olo, iya, iya. Olo, olo. Wah, bagus juga ini. Jadi gambarku nian, fotoku kan? Iya, Pak. Jadi gambar siapa lagi, Pak? Wah, coba dulu. Profesor Doktor Doktorandus Edison Sibuea, SH, MBA. Tu hamu sude pangisi ni huta Toba na Sangap on. Hupangidohon hami, ro ma hamu apala di tingki on, di lapangan on. Alana asa tadukung calon bupatinta na tahaholongi, i ma Profesor Doktor Doktorandus Edison Sibuea, SH, MBA, dohot wakilna, i ma Profesor Doktor Suroso Gomong, SH, MBA. Alani i hamu amang inang, ro ma hamu tu lapangan on apala di tingki on. Mangido hami di bagasan asi ni rohamuna, asa tusuk hamu nomor 3 on, gabe panghobasi di huta Toba na Sangap on. Horas, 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 horas. Hidup Edison Sibuea! Hidup Gomong Sinaga! Hidup Edison Sibuea! Hidup Gomong Sinaga! Hidup nomor 3! Horas! Horas, horas! Horas, horas, horas. Di hamu pangisi ni huta on, huta Toba na Sangap on. Dison ro do ahu, Edison Sibuea, SH, MBA. Aha ma sidohonon? Dokkon ma, molo terjadi annon dipilih hamu bupati, KTP gratis. Pertama. Ro do ahu. Jadi, adong sidohononku. Ndang sidohononku Gomong ah. Pilih hamu annon gabe bupati, sude KTP gratis, i do dohononku tong. Ai do hudok. KTP gratis. Nah, molo tarpilih hamu annon gabe bupati, KTP gratis. Jadi, pos ma rohamu. Dia, aha ma sidohononku Gomong. Molo unang do baenon do syukuran 7 ari 7 borngin mangallang lombu dohot horbo. Lombu. Molo tarpilih hamu gabe bupati, baenonku do mangallangi 7 ari 7 borngin. Ai do hudok. Pangisi ni Toba na Sangap on. Molo monang do gabe bupati, baenonku do annon 7 ari 7 borngin mangallangi. Lombu. I do lombu. I do hudok. Jadi, hidup Edison Sibuea. Hidup. Hidup nomor 3. Hidup. Aha ma sidohononku Gomong. Ini segala urusan beres. Ah, sada do si. Dohononku tong. Semua segala urusan ingkon beres annon, i do dohononku tong. Ai do hudok. Unang pola ragu hamu mamillit ahu. Sude angka urusanmu ingkon beres baenonku. I do tong. I do. Jadi, aha ma si Gomong. Baenonku ma dison pabrik tekstil. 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 Pabrik tekstil. Baenonku do annon dison pabrik tekstil. Baenonku ma annon dison pabrik tekstil dohot es. Pabrik tekstil dohot es. Sala do hamu na dua. Asa? pabrik tekstil. Ah. Ai do. Ai tekstil didok hami. I do, ndang na tekstil hurang S tambah S annon. Daong. Daong. Baenonku do dison annon. Pabrik tekstil. I do. Jadi, unang lupa hamu, pilih hamu ma nomor 3. Profesor Doktorandus Doktor Edison Siboya, SH, MBA. Hidup Edison Siboya. Hidup Gomang Sinaga. Tinggal mangalantik ma. I do. Itangki ma nang. Tulang. Unang ragu, tulang. Bupati nama. Ai tanganton. Anggo angka nomor na asing putus.